Hai guys, hai teman-temanku semua. Salam mesra dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat, positif dan kekal selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan sesuatu yang bersifat fun reading, iaitu apakah yang dia ceritakan ke teman-temannya tentang dirimu. Teman-teman, di topik readingan hari ini kita akan cuba mencari tahu hal-hal apakah yang sering dibualkan atau diceritakan oleh seseorang yang kamu cintai ke teman-temannya dan juga orang-orang yang rapat dengan si dia. Sudah pasti ini adalah perkara-perkara yang seru atau fun untuk kita ketahui saat ini. So let's find out. Kita santai sahaja dan teruskan ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Teman-teman, perlu saya ingatkan, ambil mana yang resonate sahaja dan ketepikan yang tidak berkenaan. Baik teman-teman, seperti biasa, kita akan mulakan readingan hari ini dengan menarik energi dia dahulu. Nah, kita akan cuba lihatkan siapakah dia, seseorang yang sedang kamu fokuskan detik ini. Siapakah dia, seseorang yang sedang kamu fokuskan detik ini? Baik, di sini ada Four of Wands. Saya merasakan teman-teman ya, sama ada kamu pernah bertemu dengan orang ini ataupun kamu dengan orang ini belum pernah bertemu. Nah, ada keinginan untuk sebuah pertemuan ya. Mungkin pertemuan yang pertama kali ataupun mungkin sudah lama tidak bertemu. Nah, saya lebih melihatkan kepada kad ini ya sebagai kad yang perlu diupayakan. Perlu ada usaha dari orang ini. Tetapi sepertinya saya juga menangkap pada waktu yang sama tidak banyak usaha teman-teman dari dia ketimbang diri kamu. Kamu lebih berusaha di dalam hubungan ini ketimbang dirinya. Nah, di sini teman-teman, set meaning of the card teman-teman ya. Mungkin beberapa di antara kamu di sini seperti biasa ya, sama ada kamu yang sudah berpasangan ataupun kamu berdiri dengan seseorang yang sudah memiliki pasangan, seseorang yang sudah berumah tangga. Tetapi saya lebih melihatkan kad ini kepada keseluruhannya, sesuatu yang tidak diupayakan. Kamu menantikan sebuah usaha dari orang ini, tetapi sepertinya entah mengapa ya, walaupun kad ini kad yang pertama, saya lebih menangkap energi tidak mengupayakan seperti mana yang kamu lakukan. Nah, begitu teman-teman ya. Ataupun sebahagian besar daripada kamu belum pernah bertemu orang ini dan sangat ingin ya bertemu dengan orang ini secara fisik. Nah, mungkin ya hubungan kalian sebatas di media sosial ataupun sudah lama berhubungan tetapi tidak pernah bertemu. Nah, untuk kamu yang sudah banyak kali bertemu, mungkin akhir-akhir ini ya pertemuan ini dirindukan. Sudah tidak lama bertemu, begitu teman-teman ya. Nah, pertemuan ini bakal membahagiakan kalian berdua ya. Di sini ada The Tower teman-teman. Saya tidak pasti ya, apakah orang ini baru-baru ini ya, maafkan saya ya, mungkin baru berpisah dengan pasangan sahnya ataupun mengalami kekacauan rumah tangga. Jikalau dia seseorang yang sudah memiliki pasangan. Jikalau dia seseorang yang single, janda atau duda, contohnya kalian masih single ya, satu sama lain masih single, saya merasakan orang ini sering-sering gagal untuk seperti melakukan sesuatu itu sesuai dengan harapan kamu, sering mengecewakan kamu, pasti ada saja ya yang tidak jadi, penundaan dan sebagainya. Ataupun mungkin detik ini pertemuan ini sedang digantungkan ataupun tidak jadi bertemu, begitu teman-teman ya. Nah, ada beberapa yang sedang mengalami kehancuran sebuah rumah tangga yang tidak bahagia, merasakan kesepian, merasakan ingin beredar daripada posisi ini. Kita akan lihat lagi ya, siapakah dia, seseorang yang cuba kamu fokuskan. Di sini ada Ten of Cups.
Kamu dengan orang ini teman-teman ya, kelihatan seperti sering terkoneksi ya. Walaupun orang ini mungkin ya tidak melakukan sebarang tindakan, sebarang aksi untuk diri kamu ya. Sering ada penundaan, sering seperti mengecewakan kamu. Tetapi kamu dengan energi orang ini sering terkoneksi. Walaupun detik ini mungkin ya dia sedang tidak bahagia, tidak baik-baik saja, ketika dia memikirkan kamu, pasti wujud kenyamanan, kebahagiaan di hatinya ketika dia memikirkan kamu. Tetapi entah mengapa ya, saya menangkap dengan kuat ya, Card Tower ini didampingi dengan Ten of Cups dan juga Four of Wands, yang menunjukkan dengan jelas ya, mungkin kamu berdua sudah memiliki keluarga masing-masing. Nah, ada energi yang seperti itu. Kamu ambil mana yang resonate sahaja teman-teman. Jikalau kamu masih single, dia juga masih single, maka energi ini bukan untuk kamu. Kita lihatkan energi yang lainnya ya. Di sini ada Chariot teman-teman. Seseorang ini sepertinya masih ingin ya melanjutkan hubungan ini dengan kamu. Dia masih belum menyerah, sering mendoakan sebuah pertemuan, masih ingin ya lalu di depan rumah kamu. Contohnya ya, nah beberapa di antara kamu mungkin bertemu dengan orang ini sewaktu dalam perjalanan, sama ada perjalanan ke tempat kerja, sewaktu berlibur, ataupun sewaktu kamu sedang dalam percutian begitu ya. Yang pasti ya, sewaktu dalam perjalanan, kamu terserempak atau berselisih dengan orang ini. Nah, orang ini orang yang sangat sibuk teman-teman. Orangnya sangat kepoin, sangat sibuk dan sering-sering travel. Nah, mungkin pekerjaan dia ini memerlukan dia untuk travel ke suatu tempat ataupun seperti keluar kota, keluar pulau dan sebagainya. Tetapi orang ini senantiasa mempunyai perasaan ingin tahu apakah yang sedang berlaku dengan kamu saat ini. Nah, dia juga merasakan seperti, saya juga menangkap energi seperti ingin melanjutkan hubungan ini walaupun dia sedar ya ada perbezaan, ada sesuatu yang tidak diupayakan, tetapi dia tetap ingin melanjutkan hubungan ini dengan kamu kerana kalian sering terkoneksi. Maka ini seperti a drive ya, seperti sesuatu yang mempush si dia agar terus melanjutkan hubungan ini dengan kamu. Nah, saya juga tidak tahu ya bagaimana untuk menjelaskan kondisi yang seperti ini. Ada kalanya orang ini teman-teman ya tidak bertindak, ataupun ketika dia bertindak tidak sesuai dengan apa yang dia inginkan. Orang ini pelin-pelan. Apa yang diberikan kepada kamu juga pelin-pelan. Sesuatu yang sukar ditebak, sesuatu yang tidak pasti. Ini mengikuti mood si dia. Begitu teman-temannya, orangnya keras kepala, tetapi orang ini sepertinya sangat mempunyai determinasi yang baik. Ketika dia inginkan sesuatu itu pasti akan dikejarnya. Nah, detik ini teman-teman, dia seperti ingin mengejar kamu, ingin meneruskan hubungan ini. Kita lihat lagi di sini ya. The Moon. Barusan tadi ya saya menyebut orang yang sukar untuk ditebak. Saya merasakan hubungan kalian juga ya, mungkin juga dirahasiakan atau diam-diamin, saling mendiamkan satu sama lain, ataupun hubungan yang diam-diam. Nah, di sini seperti tidak semestinya cinta terlarang teman-teman ya. Ada kalanya mungkin kamu masih belum yakin, dia juga mungkin masih belum yakin dengan kamu, maka cinta ini seperti didiam-diamkan, tidak diheboh-hebohkan, maka tidak banyak orang yang tahu. Seperti perlu menstabilkan kondisi hubungan ini dahulu sebelum making it a public ya. Sebelum kamu seperti membuatkan what do you say that announcement, seperti menjelaskan hubungan kalian, kamu diam-diam dahulu untuk memperlihatkan ya ke manakah arah tuju hubungan ini, apakah hubungan ini ke depannya nanti akan baik-baik sahaja. Nah, di sini teman-teman ya, saya menangkap seseorang yang banyak menutupi segala sesuatu dari kamu. Ketika dia menutupi ini ya, saya menangkap energi seperti susah senang juga turut ditanggung sendirian. Orang ini kesepian teman-teman. Saat ini dia sangat merindukan kamu, sangat memikirkan kamu, dan ada energi penasaran ya. Tetapi dia tidak mencari tahu secara langsung dengan chatting ataupun texting kamu, tetapi lebih cenderung mendiamkan. Walaupun ada soalan-soalan dimindanya detik ini tentang kamu, tetapi dia seperti cenderung mendiamkan isu ini. Lebih cenderung tidak mahu bertanya dan seperti ingin menyelesaikan ya puzzle ini sendiri. Saya menangkap energi yang seperti itu. Orang ini misterius, sukar ditebak.
Saya menangkap sedikit energi ketakutan, takut ditinggalkan, takutkan kesepian dan tidak mahu belum bersedia untuk ditinggalkan oleh kamu. Sebenarnya daripada gandingan semua kad-kad yang berdiri tegak ini teman-teman saya menangkap energi cinta yang masih dalam perjalanan. Kamu dengan dia sering terkoneksi, tetapi ada perubahan yang berlaku dengan begitu cepat di hubungan kalian detik ini. Dan masing-masing sepertinya main aman, mendiamkan diri, tidak mahu terlalu banyak bicara supaya tidak merosakkan keadaan. Di sini kamu agak penasaran dengan dia juga begitu. Energi terkuat kepada kad yang berdiri tegak ini, saya lebih menangkap energi seorang Aries, hadir 2 kali, Pisces, Cancer, dan juga Pisces 2 kali teman-teman Pisces 2 kali, Aries 2 kali, dan Cancer. Ini energi dia yang paling kuat. Baik, kita lihatkan bottom of the deck di sini Di sini ada 9 of Pentacles. Orang ini teman-teman dia mencintai kamu untuk sebuah jangka panjang. Jikalau dia mencintai kamu, saya boleh pastikan perasaan itu akan sentiasa dipendamkan. Masalahnya apa teman-teman? Dia tidak menunjukkan sisi itu. Tidak menunjukkan bahawa kamu ini penting buat dia. Lebih seperti hubungan yang mandiri. Dia memberikan kamu ruang seperti santai sahaja. Memberikan kamu impresi bahawa dia lebih baik tanpa kamu. Nah, ini impresi yang dia berikan. Kerana orangnya begitu sibuk dengan pekerjaan, lebih fokuskan kepada pencarian keuangan teman-teman dan dia seperti sangat independen, sangat mandiri dalam hubungan ini, bebas. Orangnya keras kepala, agak sukar diatur. Ketika dia sudah membuat keputusan itu, dia tidak akan mengubahnya. Keegoan yang of course luar biasa teman-teman Nah, ini adalah sedikit ciri-ciri orang ini. Dia sangat-sangat mandiri. Cinta yang diberikan kepada kamu ini ataupun perasaan yang ditunjukkan kepada kamu ini tidak meyakinkan. Tetapi apa yang pasti, perasaan ini sangat dalam. Hanya dia saja yang tahu teman-teman bahawa dia memiliki perasaan yang jangka panjang untuk kamu. Nah, kedengaran sedikit aneh tetapi orang ini memang begini. Selain daripada energi yang saya sebutkan tadi, Virgo juga sangat kuat Saya akan bacakan lagi zodiaknya seterusnya nanti. Kita lihatkan teman-teman. Bagaimanakah energi dia ke kamu detik ini? Dan bagaimanakah energi kamu ke dia detik ini? Kita mulakan dengan dia. Bagaimanakah energi dia ke kamu detik ini? Sebelum kita ke tema readingan hari ini apakah yang dia ceritakan ke teman-temannya tentang kamu? Sesuatu yang kamu harus tahu. Baik teman-teman, kita lihatkan energi dia ke kamu detik ini. Bagaimanakah energi dia ke kamu detik ini? Wow, choices. Teman-teman, dia adalah seorang yang hangat sering dihadapkan dengan pelbagai pilihan. Nah, saya ada menyebut tadi orang-orang ini memang pelin-pelan orangnya, tetapi saya juga menangkap ramai lawan jenis yang memerhatikan dia. Maka dia ini sepertinya diberikan banyak pilihan. Nah, apatah lagi jikalau hubungan yang mandiri orang ini mungkin juga sering travelling, jarang berada di samping kamu, maka agak sukar untuk kamu memantau dia. Maka sudah pasti ada kalanya kita akan penasaran dan tertanya-tanya, apakah yang dia ceritakan ke teman-temannya tentang kamu. Di sini teman-teman, dia banyak pilihan dan masih belum menutup pintunya. Dia tahu apa yang dia inginkan, dia tahu kepentingan kamu di hatinya, tetapi dia diamkan sahaja. Hanya dia yang tahu. Nah, orang ini ada sedikit sikap mementingkan dirinya, selfish. Yang penting dia tahu, bukan yang penting kamu tahu. Yang penting apa yang dia inginkan, apa yang dia ingin lakukan. Tidak penting untuk kamu ketahui detailsnya. Nah, orangnya begini. Maka jikalau kamu tidak dapat memahami dia, lelah teman-teman, capek dengan melayani sikap orang ini. Kita lihatkan teman-teman beberapa di antara dia juga sepertinya dihadapkan kepada sebuah pemilihan memilih di antara satu dan lainnya. Kamu sudah jelas kondisi hubungan ini. Kita lihat lagi Clover. Okey teman-teman, beberapa di antara kamu merasakan seperti tidak begitu dihargai. Kamu merasakan orang ini seperti pada awalnya
memberikan kamu perasaan yang begitu nyaman dan kejutan yang benar-benar meyakinkan. Tetapi seiring berjalannya waktu, kamu merasakan ini hanyalah a short term, sesuatu yang jangka pendek. Walaupun kamu merasakan banyak persamaan kecil yang kalian miliki, tetapi ini tidak cukup untuk menampung untuk sebuah hubungan yang jangka panjang. Maka kamu merasakan ini mungkin orang ini menganggap kamu seperti sebatas hiburan sahaja. Mungkin mengambil kesempatan akan diri kamu, memanfaatkan kamu, sama ada dari segi keuangan atau tubuh badan kamu. Mungkin dia hanya tertarik kepada badan kamu yang seksi, wajah kamu yang tampan. Tetapi kamu masih merasakan kebahagiaan ini walaupun hanya untuk sedetik waktu yang pendek. Nah, di sini ada kebahagiaan teman-teman. Tetapi sepertinya kamu tidak dapat merasakan sebuah kebahagiaan yang lama dengan orang ini. Seperti orang ini impresi yang diberikan kepada kamu, dia hanya mencuba-cuba. Dengan kehadiran three leaves clover ini menunjukkan, kamu sudah pasti tahu apa yang ingin saya sebutkan di sini, tidak perlu diulangi. Sama ada pilihan lain atau ada penglibatan pihak lain. Sekurang-kurangnya ini yang sedang kamu sangsikan. Apa pun yang sedang kamu rasakan di hati kamu teman-teman, kita teruskan saja ke pembacaan hari ini. Masing-masing inginkan kejayaan, masing-masing memfokuskan kepada sebuah keberhasilan. Entah mengapa kamu dengan dia tidak mahu mengakui bahawa kunci ataupun solusi kepada permasalahan ini terletak di tangan masing-masing. Sebenarnya secara diam secara berrahsia, kamu merasakan dia adalah kuncinya. Dia juga turut merasakan ini di hatinya, tetapi kerana dia begitu tertarik ataupun begitu menarik di mata lawan jenis yang lain, ini agak menyukarkan dia untuk menggapai kunci ini. Walaupun hakikatnya teman-teman saya merasakan dia sedar kamu adalah orang yang tepat di hatinya dia. Secara tidak langsung apa yang berlaku ketika dia masih lagi berproses untuk menerima hakikat ini, dia mungkin akan sering-seringan menceritakan kamu ke teman-temannya, keluarganya, orang yang rapat ataupun terdekat dengan si dia tanpa menyedari ini. Nah, mengapakah ini terjadi? Kerana ini seperti alam bawah sadarnya yang begitu mencintai kamu, tetapi conscious mind, alam sedarnya pula cuba menepiskan ini. Saya tidak tahu mengapa saya menangkap energi seseorang yang benar-benar mencintai kamu, ingin membawa hubungan ini ke sebuah hubungan yang jangka panjang, tidak tahu caranya dan masih lagi belum membawa apakah yang berada di bawah prasadar teman-teman prasadar itu di bawah alam sadarnya ke alam sedarnya. Nah, ketika ini sebuah proses yang belum terjadi secara tidak langsung, tanpa dia sedari dia mungkin akan contohnya saya cuba bercanda di sini. Mungkin dia akan bercerita ke haiwan peliharaannya, kucingnya, burung peliharaannya, kelincinya, anjingnya, bahawa dia sangat merindukan kamu atau sering menyebut nama kamu, sama ada ke haiwan peliharaannya ataupun ke teman-temannya. Nah, apa yang saya cuba sampaikan di sini, tanpa dia sadari, mungkin dia bertemu dengan keluarganya akhir-akhir ini sewaktu lebaran, dia mungkin teman-teman tersilap kata ketika ngomong, cuba bercerita, berbual dengan orang-orang yang di sekelilingnya, bakal akan menyebut nama kamu tanpa disengajakan. Nah, ini kenapa? Kerana apa yang berada di prasadar, alam bawah sedarnya, tidak dibawa ke alam sedarnya lagi. Orang ini sepertinya masih berproses. Tetapi di sini sepertinya wujud sebuah kehancuran ketika beberapa di antara dia menyedari mungkin orang yang berdealing dengan si dia, mungkin kamu sudah ada pasangannya. Nah, ini membuatkan dia seperti tidak tahu bagaimana untuk bergerak, tidak tahu bagaimana untuk maju dan mundur ketika perasaannya begitu ingin melanjutkan hubungan cinta ini. Tetapi dia takut, sama ada ingin merahasiakan ini ataupun lanjutkan. Nah, saya menangkap energi yang seperti itu teman-teman Baik, kita akan lanjutkan readingan hari ini. Kita akan lihatkan lagi apakah yang dia ceritakan perihal kamu ke teman-teman, keluarganya dan orang-orang terdekatnya. Apakah
apakah yang dia ceritakan tentang kamu? Sama ada dia sedar ataupun tidak. Sebenarnya teman-teman, saya sudah menangkap beberapa energi ya. Tetapi tidak mengapa, kita lihatkan ya kepada pembukaan kad-kad ini. Apakah yang dia ceritakan? Sama ada dia sedar ataupun tidak ke teman-temannya tentang kamu. Queen of Pentacles. Teman-teman, ceritanya sepertinya banyak teman-temannya, tetapi orang ini sebenarnya sangat mengagumi kamu. Ketika dia berceritakan kepada teman-temannya, dia seperti seolah-olah, saya tidak tahu mengapa ya, mungkin orang ini anak mami teman-temannya, anak kesayangan ibunya. Ketika dia berceritakan tentang kamu kepada mungkin ya adik-beradiknya, sanak saudaranya, kawan-kawannya, teman-temannya, sepertinya dia menceritakan yang kamu ini seorang yang sangat penyayang, yang mengingatkan dia kepada orang yang pernah menyayangi dia seperti ibunya. Orang ini sangat mengagumi kamu, sangat teruja, sangat terpesona dengan kamu, kerana dia menyedari ya banyak yang kamu korbankan untuk dia. Kamu sering mendahulukan dia daripada segala kepentingan dirimu sendiri. Apa yang dia perlukan itu, kebutuhannya semuanya akan kamu provide. Tetapi apa yang kamu perlukan akan kamu ketepikan. Orang ini sangat seperti, jikalau satu hari tanpa berbicara tentang kamu, dia tidak boleh teman-teman. Saya menangkap energi yang seperti itu ya. Dia sangat mengagumi kamu, sangat memerlukan kamu. Dan dia sering-seringan ya begitu bangga menceritakan mungkin ya posisi pekerjaan kamu. Dia akan ceritakan kepada kawan-kawannya, keluarganya, bahawa kamu mungkin ya mempunyai jabatan yang baik, kedudukan yang baik dari segi pekerjaan. Kamu pernah bekerja di sini, jawatan yang pernah kamu pegang begini-begini, mungkin CEO, supermodel dan sebagainya. Itu saya berikan contoh. Dia begitu bangga ketika menceritakan ini seperti kamu ini sebahagian daripada hidupnya, kamu ini seperti istrinya, suaminya, begitu bangga. Seperti mewakili kamu ya, menceritakan hal-hal yang baik tentang kamu, sesuatu yang diagung-agungkan. Ten of Swords. Dia juga turut menceritakan ya bahawa mungkin ya dia seperti curhat teman-teman ya. Beberapa di antara dia sepertinya juga turut menceritakan bahawa orang yang dia cintai, orang yang dia agung-agungkan, iaitu kamu, seperti sudah perlahan-lahan pergi meninggalkan dia. Sudah seperti tidak mementingkan dia lagi. Dia ada perasaan seperti hubungan ini sudah berakhir. Nah, ketika dia sedih, dia juga turut menceritakan ini secara tidak langsung, mungkin ya kerana dia ingin mendapatkan pendapat, saranan daripada orang-orang terdekat. Dia menceritakan seperti dia sering memikirkan kamu, tetapi dia tidak tahu mengapa. Nah, seperti playing a mental victim here, dia tidak tahu mengapa dia sering berfikir on and on tentang kamu. Walaupun dia cuba menepiskan ini, dia tidak dapat melakukan. Nah, mungkin ya saya merasakan untuk kamu yang mungkin ada pasangan, dia juga ada pasangan, dia mungkin menceritakan kepada orang lain yang kamu ini orang yang dia cintai, tetapi kamu mungkin sudah ada pasangan. Nah, mungkin juga ada sedikit energi yang seperti itu ya, jikalau kamu sudah ada pasangan. Ini turut diceritakan. Nah, dia mempertikaikan ketika berbual dengan kawan-kawannya, teman-temannya, bahawa dia sedar dia tidak sepatutnya melanjutkan hubungan yang seperti ini dengan kamu, kerana ini hubungan yang tidak memungkinkan. Tetapi kerana dia perlu curhat, maka dia mengeluarkan isi hatinya kepada orang di sekelilingnya. Nah, orang ini bukan orang yang bodoh teman-teman ya. Dia akan menceritakan kepada orang yang dia percayai. Ada kalanya teman-teman ya, saya menangkap sedikit manipulatif ya. Cara dia bercerita ke teman-temannya tidak secara direct. Dia hanya ingin mendapatkan saranan, maka dia tidak ceritakan sepenuhnya kepada orang-orang di sekelilingnya. Orang ini pandai, play safe. Dia hanya ingin mendapatkan saranan kepada sesuatu yang rumit, hubungan yang seperti ini, tetapi tidak diceritakan secara direct. Nah, di sini ada, sukar untuk saya melihatkan, Three of Swords. Teman-teman, dia merindukan kamu. Ketika dia merasakan kamu mungkin ya memblokir si dia, atau dia yang memblokir kamu, maka dia yang mengakhiri hubungan ini,
semakin banyak yang dia ceritakan kepada orang-orang di sekelilingnya tentang kamu. Nah, ini yang tidak kamu sedari. Kerana pasti jikalau dia yang memblokir kamu, dia yang meninggalkan kamu, apa yang lagi yang perlu dia ceritakan ke teman-temannya tentang kamu? Secara logiknya, kamu akan berfikir ke arah ini. Nah, itu it's natural, teman-temannya. Tetapi apa yang tidak kamu sedari, dia memegang perasaan bersalah ini di hatinya. Maka ketika dia cuba mendapatkan saranan daripada rakan-rakannya untuk memperlihatkan sama ada tindakan dia ini tepat ataupun tidak, dengan pergi dari kamu, memblokir kamu jikalau ada ke arah itu maka dia akan still talking about you kepada orang lain. Dia tetap akan mengutarakan sesuatu tentang kamu, sama ada secara direct ataupun saya menangkap secara yang tidak direct, hanya demi mendapatkan saranan untuk memperbetulkan keadaan ini, ataupun sama ada dia untuk memikirkan sama ada apa yang sudah dia lakukan kepada kamu ini tepat ataupun tidak. Nah, ketika dia bingung, sudah mati akal, dia tidak tahu sama ada cara dia mengendalikan kamu ini betul ataupun tidak, maka dia akan bercerita dengan harapan, walaupun secara tidak langsung. Sebenarnya teman-teman saya menarik energi kawan-kawannya juga bukan bodoh Mereka agak pintar juga, mereka juga cerdas, dan mereka juga tahu yang dia sedang cuba mendapatkan saranan tetapi tidak menceritakan secara direct. Tetapi rakan-rakannya, saya lebih menangkap energi orang-orang yang matang dari segi usia, memberikan dia the benefit of an adult, memberikan dia seperti sebuah kesempatan kerana mereka memahami masing-masing sudah dewasa, maka tidak mahu memalukan dia. Mereka tetap akan memberikan saranan walaupun mereka dapat menangkap apa yang cuba dia sampaikan kepada keluarganya, rakan-rakannya. Kamu jelas teman-teman? Jikalau saya sedikit laju, terlalu banyak ngomong, kamu boleh playback the video. Baik teman-teman, di sini ada Seven of Pentacles. Saya amat menyukai kad-kad ini, tetapi kerana tulisannya agak menyiksakan mata saya Seven of Pentacles. Saya merasakan teman-teman detik ini apa yang diceritakan kepada rakan-rakannya juga turut melibatkan sebuah kesabaran. Dia sangat sabar menceritakan tentang kamu, dan dia juga seperti menceritakan tentang pergerakan cinta dia ke kamu dalam hubungan ini yang tidak perlu, ataupun bukan tidak perlu, tidak seharusnya dipercepatkan. Pergerakan yang slow dan steady, kerana dia ada keinginan untuk melanjutkan hubungan ini. Orang ini sering mendoakan kamu teman-teman. Dia mendoakan agar ada jalan yang terbuka bagi kalian. Dan dia seperti menceritakan bagaimana dia perlu memperbaiki kondisi kestabilannya. Dia juga turut menceritakan ini kepada rakan-rakannya. Dia merasakan tidak yakin untuk mengejar kamu kerana keuangannya tidak begitu baik. Nah, ini mungkin diceritakan kepada kawan-kawan yang agak rapat kepada dirinya. Ketika dia menantikan hasil ini saya menangkap energi seperti energi yang berat teman-teman. Energi yang sangat sedih Apatah lagi Three of Swords ini didampingi oleh Seven of Pentacles dan juga Ten of Swords. Sesuatu yang membuatkan dia ragu akan hasilnya ke depannya nanti. Dia tidak pasti. Dia tidak pasti teman-teman. Walaupun dia menceritakan tentang kamu kepada teman-temannya, kawan-kawannya, keluarganya, dia tidak pasti apa yang bakal berlaku. Ini seperti sengaja dijadikan obrolan hanya untuk dia melepaskan rindu kerana dia tidak tahu cara, mati akal tentang hubungan kamu dan dia. Dia masih menantikan sebuah hasil dan tidak mahu bertindak terburu-buru kerana orang ini penuh dengan insecurity, keraguan. Beberapa di antara dia juga mungkin merupakan seseorang yang ada statusnya, maka dia menjaga menjaga reputasi si dia. Kita lihat lagi Di sini ada Eight of Wands. Four of Pentacles. Teman-teman, dia menceritakan bagaimana dia menyedari bahawa hubungan ini tidak ada hala tujunya kepada rakan-rakannya.
Tetapi dia juga menyedari teman-temannya, pada waktu yang sama, dia memberitahu keluarga dan rakan-rakannya yang dia takut kehilangan kamu. Dia takut jikalau dia menolak cinta kamu, seolah-olah saya menangkap dia juga takut jikalau dia menolak cinta kamu, tidak melanjutkan hubungan ini, tidak melayan perasaan kamu, dia bakal kehilangan kamu sebagai seorang sahabat. Nah, mungkin ada beberapa di antara kamu yang meletakkan condition, terms and condition kepada si dia. Sama ada datang, menerima cinta kamu ataupun pergi for good. Maksudnya kamu tidak memberikan dia pilihan. Ada beberapa di antara kamu yang mungkin sebahagian kecil secara tidak langsung menyudutkan orang ini. Sama ada dia membalas cinta kamu ataupun hubungan persahabatan ini selesai. Maka dia takut. Kerana sebenarnya sama ada dia dapat memiliki kamu ataupun tidak, apa yang tidak kamu sedari, dia tidak mahu kehilangan kamu. Maka apa yang sedang dilakukan dia memberitahu rakan-rakannya, dia begitu jatuh cinta dengan kamu, walaupun dia tidak tahu ke manakah arah tuju hubungan ini. Pada waktu yang sama dia sangat takut kehilangan kamu. Dan dia juga turut menceritakan kepada rakan-rakannya yang dia sengaja jedahkan hubungan ini dengan kamu. Hubungan yang tidak bergerak. Sengaja stagnasikan hubungan ini. Sehinggalah dia dapat mencari cara. Seven of Pentacles bersebelahan dengan Three of Swords. Saya juga dapat menangkap ketika kalian tidak berkomunikasi, ini sangat menyakitkan hatinya. Orang ini seperti sedang menyembuhkannya secara sendiri, sedang menyembuhkan hatinya. Dan apakah terapi terbaik untuk dia menyembuhkan sakit hati ini, kerunsingan ini? Salah satu terapi yang dia gunakan di sini, begitu jelas adalah tema readingan hari ini. Terapi yang dia gunakan untuk menyembuhkan kelukaan ini adalah dengan menceritakan ke teman-temannya tentang kamu. Sebenarnya bukan sengaja menceritakan kerana hanya berlandaskan rindu dan cinta. Tetapi ketika menyebut nama kamu, menceritakan tentang kamu, mungkin ke haiwan peliharaannya, kawan-kawannya, keluarganya, ini seperti sebuah terapi bagi si dia. Ketika sering menyebut kamu, dapat merasakan kamu tidak jauh, kamu tidak pergi meninggalkan dia. Nah, ketakutan yang sedia ada, insecurity ini dapat diatasi. Orang ini menggunakan nama kamu, menceritakan kamu kepada orang lain sebagai satu bentuk terapi untuk menyembuhkan kerinduan, kelukaan, ketidakpuasan hatinya. Nah, begitu teman-teman Nah, teman-teman akan ada sedikit bunyi bising di luar. Tidak mengapa, saya harap kamu fokuskan ke suara saya saja. Kita akan lihat lagi Okey, intuisi saya mengatakan ambil kad yang loncat ini. Di sini ada The Wheel of Fortune. Teman-teman, dia juga turut menceritakan kepada kawan-kawannya, walaupun dia menyedari hubungan ini mungkin cinta yang tidak memungkinkan, cinta yang tidak sepatutnya berlaku, tetapi dia menceritakan bahawa dia sangat percaya kepada takdir. Dia percaya bahawa pertemuan dia dengan kamu ini bukanlah satu kebetulan. Dia seperti menyalahkan takdir yang menemukan kalian berdua. Maka dia seperti cuba menepiskan ini hanyalah kesalahannya yang cuba jatuh cinta atau sudah jatuh cinta dengan kamu dan cuba menepiskan ini. Dia lebih cenderung memasrahkan ini kepada takdir. Ini juga turut diceritakan kepada kawan-kawan dan keluarganya. Dia bermati-matian percaya bahawa pertemuan ini sudah ditakdirkan. Seperti ada ikatan takdir di antara kamu dengan dia, walaupun kawan-kawan dan keluarganya menyarankan jangan diteruskan hubungan yang seperti ini. Jikalau ada halangan teman-teman jikalau ada perbezaan dan sebagainya, tetapi dia merasakan jikalau dia tidak menyebut nama kamu, tidak include ada saja yang diceritakan tentang kamu ke orang lain. Nah, di sini teman-teman saya juga menangkap energi yang sudah lama terpisah. Kalau benar-benar kamu sudah terpisah dengan orang ini agak lama mungkin bertahun-tahun lamanya, jangan kaget kerana dia masih menceritakan tentang kamu kepada orang lain. Saya menangkap energi itu. Kerana jikalau dia tidak melakukan ini ini seperti rutinitas dia, sebuah ritual yang dilakukan setiap hari. Jikalau dia tidak menceritakan hal kamu tentang orang lain, seperti tidak boleh makan, tidak boleh tidur, beberapa di antara dia ini teman-teman, sebahagian besar sangat terkesan dengan kamu. Maka seperti saya sebutkan tadi, bercerita tentang kamu ke orang lain merupakan sebuah terapi buat si dia.
Jelas ya? Nah, energi lain yang tertarik di sini. Kita lihatkan lagi ya, bottom of the deck-nya. The High Priestess. Teman-teman, walaupun dia menerima nasihat ya, daripada orang-orang lain, kawan-kawan dan keluarganya, tetapi dia masih lagi tidak move on dari kamu. Dia merasakan dia berpegang teguh kepada intuisinya kerana dia merasakan kalian ini mempunyai sharing the same spiritual connection. Dia seperti masih menanti, masih sabar menanti kamu, masih ingin terkoneksi dengan kamu dan seperti tidak tahu ya, bagaimanakah untuk bergerak. Apakah dia patut maju, dia patut mundur, apa yang dia lakukan stuck saja. Mungkin kamu yang berundur, tetapi dia tidak ke mana-mana. Energi ini saya rasa teman-teman ya, sudah 2-3 kali saya tarik energi yang sama dari seseorang ke belakangan ini. Nah, di sini teman-teman ya, saya merasakan dia menyedari ya, yang mencintai kamu ini bukanlah suatu perkara yang mudah. Kerana kamu ini bukanlah seseorang yang begitu mudah dapat dimiliki. Tetapi dia tetap menahan, tetap menyimpan perasaan cinta ini di dalam hatinya. Nah, begitu ya. Cancer juga hadir 2 kali dalam pembacaan hari ini. Orang ini banyak memikirkan kamu teman-teman, sehingga dia tidak dapat tidur malam. Anxiety. Kamu tahu kenapa dia anxiety? Kerana dia memikirkan ya saranan-saranan daripada teman-temannya, keluarganya, mungkin ya adik-beradiknya. Tetapi seperti ada sesuatu yang dia reject. Kerana jikalau dia terima, ini menyakitkan hatinya. Salah satunya untuk melepaskan kamu. Maka ini dia menyalahkan takdir. Bagi dia, kamu tidak pasti akan bertemu dengan dia jikalau ini bukan keizinan sebuah takdir. Maka dia seperti cenderung tetap memikirkan kamu. Nah, kamu lihat ya, dia bukan saja memikirkan kamu, dia juga sering-seringan ya akan memantau kamu. Sama ada di social media kamu, media sosial ya, ataupun dia akan seperti kepoin, mengikuti postingan story-story kamu, ataupun akan cuba melawan arus. Kerana orang ini teman-teman ya, walaupun tidak akan sedia kepada kamu, sangat berhati-hati, dia seseorang yang tidak akan menyerah dengan begitu mudah. Ketika ada sesuatu yang dia inginkan, saya boleh pastikan dia akan melawan arus untuk mendapatkannya. Beberapa ataupun sebahagian kecil dari kamu berdiri dengan seorang yang sepantaran atau masih lagi muda. Dalam lingkungan 25-26 tahun ke atas begitu ya. Seseorang yang masih lagi muda. Nah, energi zodiak lain yang hadir ya di pembacaan hari ini ada Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio, Capricorn, Taurus, Virgo. Yang paling kuat teman-teman ya adalah Cancer, Aries, Libra. Cancer hadir 2 kali. Libra, Cancer, Aries. Ya. Itu yang paling kuat dalam pembacaan hari ini. Dan juga Virgo. Baik teman-teman, ini hanyalah merupakan energi sahaja yang hadir ya. Baik, kita lihatkan lagi teman-teman. Seperti apakah pandangan peribadi si dia tentang kamu? Nah, di sini teman-teman, setelah kamu lihatkan ya, apakah yang dia ceritakan kepada orang sekelilingnya, kita cuba lihatkan pula pandangan peribadi dia tentang kamu. Nah, di sini teman-teman, saya ingin memberitahu ya, kad-kad yang bakal dijabarkan nanti, ada yang negatif, ada yang positif. Ini pandangan peribadi si dia tentang kamu. Apa pun yang telah diceritakan ya, kepada orang-orang terdekat, kawan-kawannya, keluarganya, kita lihatkan pula pandangan peribadi si dia tentang kamu, baik daripada sudut yang positif ataupun negatif, akan tetap saya bacakan sahaja. Sudah pasti teman-teman ya, kita ini tidak akan terlepas daripada sisi positif dan negatif kita. Maka kita lihatkan sahaja. Ada kalanya teman-teman, dia merasakan kamu ini impatient. Impatient ini adalah, ini saya tidak pasti ya, sama ada ini diceritakan kepada orang-orang terdekat, tetapi ini adalah pandangan peribadi beliau terhadap kamu. Ada kalanya dia merasakan kamu ini agak kurang sabaran. Kak, cepat kak ke intinya. Begitu contoh teman-teman. Dia merasakan ada kalanya kamu ingin dia lakukan sesuatu ataupun memberikan keputusan dengan cepat. Nah, ini agak seperti menimbulkan keresahan ya kepada dia. Sedikit impatient daripada kamu. Nah, mungkin ya ada beberapa di antara kamu yang agak kurang sabaran. Mungkin energi ini tidak akan resonate dengan semua orang, tetapi kita masing-masing tahu teman-teman ya, adakah kita ini impatient ataupun tidak. Sebenarnya teman-teman ya, daripada segi peribadi ya, ada kalanya saya juga agak impatient.
Tetapi seiring berjalannya waktu, ketika sudah semakin dewasa, impatient itu berkurangan. Begitu teman-temannya. Tetapi sewaktu muda dahulu, memang impatient. Teman-teman, di sini dia menganggap kamu orang yang sangat fokus. Jikalau kamu sayangkan seseorang, kamu hanya akan fokuskan kepada si dia. Jikalau kamu sibuk dengan pekerjaan, mengejar sebuah cita-cita, kamu hanya akan fokuskan ke arah itu. Ada kalanya kamu mengabaikan dia. Contoh lain ya, dia merasakan kamu orang yang very focus driven person. Kamu sangat fokus akan sesuatu yang kamu lakukan. Maka ini menjelaskan mengapakah kamu kurang sabaran. Kerana kamu begitu fokus kepada sebuah jawapan. Okey teman-teman, kita lihat lagi ya. Pandangan peribadi si dia tentang kamu, baik ini dari segi positif ataupun sudut negatifnya. Kreatif. Teman-teman, dia merasakan kamu adalah seorang yang sangat kreatif. Nah, mungkin beberapa di antara kamu tidak menyadari ya akan bakat yang kamu miliki. Mungkin kamu sangat kreatif dari segi pemikiran, daripada segi melakukan sesuatu, dan ini diperhatikan oleh si dia. Kamu tahu teman-teman, dengan gabungan ketiga kad ini ya, walaupun yang pertama itu impatient, sedikit negatif ya, kurang sabaran. Tetapi entah mengapa ya, saya menarik energi yang menghibur hati. Saya merasakan begitu lega. Seperti orang ini sangat bangga akan diri kamu. Walaupun mungkin ada kelemahan dari kamu, dia menerima kamu seadanya. Kerana dia menggabungkan sisi negatif kamu dengan yang positifnya. Nah, apa yang dilihat daripada kamu dan diceritakan kepada teman-temannya, digabungkan menjadi sesuatu yang sangat positif. Dia akan menceritakan seperti ini. Ya, kadang-kala kamu impatient, kurang sabaran, kerana kamu orangnya fokus. Maka kamu inginkan jawapan itu dengan cepat. Kerana apa? Kerana kamu juga seorang yang sangat kreatif. Orang yang sangat kreatif teman-teman ya, fikiran itu sentiasa berputar. Seperti Wheel of Fortune ini. Orangnya aktif dari segi pemikiran. Orang yang intelligent, orang yang pandai, cerdas, seperti kamu, inginkan sesuatu itu cepat. Nah, ini yang ditarik ataupun menurut pemahaman si dia. Pandangan peribadi dia terhadap diri kamu. Nah, kita akan lihat lagi ya. Apakah pandangan peribadi dia tentang diri kamu yang mungkin ya, dia tahu tetapi tidak kamu sadari. Loner. Wow, teman-teman, ini ada dua energi. Sama ada kamu tidak suka ditinggalkan bersendirian. Contohnya, jikalau sudah lama dia tidak texting ya, mengabari kamu, kamu akan mulai merajuk. Sama ada kamu tidak suka sesuatu yang ditinggalkan tanpa berita. Mungkin kamu pernah komplain ya hal-hal ini kepada dia. Ataupun ada kalanya kamu lebih cenderung suka bersendirian. Ada persamaan dengan si dia. Nah, ini juga diperhatikan oleh dia. Maka menurut pandangan peribadinya ke kamu, dia sedar sama ada kamu tidak suka ditinggalkan bersendirian, ataupun kamu ini cenderung kadang-kalanya sedikit pelik ya. Sama ada sukakan perhatian, atau ada kalanya suka ditinggalkan untuk momen-momen bersendirian tertentu. Seperti kamu merasakan mungkin ya, ada kalanya perlu menjernihkan fikiran kamu seperti itu ya. Observer. Teman-teman, dia dapat menarik ini ya, daripada hanya memerhatikan kamu. Dia juga turut perhatikan, ini pandangan peribadi dia tentang kamu ya. Kamu adalah seorang yang pemerhati. Di sini menurut si dia, mata kamu teman-teman, kamu tidak pernah terlepas pandang. Beberapa di antara kamu di sini, jikalau kamu berzodiak Scorpio, Virgo, kamu adalah orang yang seperti scan detector teman-teman, CCTV. Tidak ada sesuatu yang akan kamu miss daripada mata kamu. Tidak ada apa yang akan terlepas pandang dari mata kamu. Dia merasakan kamu ini seperti CCTV teman-teman. Walaupun mungkinnya daripada lirikan mata kamu sahaja, kamu sudah boleh menangkap apa yang dia lakukan, ataupun intention, niat si dia. Daripada bahasa tubuhnya, pergerakannya, kamu ini menurut orang ini ya, secara peribadi seperti satu scanner teman-teman. You scan everything, nothing misses your eyes ya. Kamu seperti dapat memerhatikan segala sesuatu itu seperti sebuah kamera. Nah, dia memerhatikan ini agak lucu sebenarnya ya. Dia merasakan kamu ini seperti CCTV. Ini menurut pandangan peribadinya tentang kamu. Kamu ini seorang yang benar-benar observant. Contoh lain, mungkin kalian berada di mall ya. Banyak orang nih, mungkin dia sedang sibuk ya, makan begitu, minum ya. Tetapi kamu akan begitu prihatin ya. Kamu seperti begitu, bukan prihatin, begitu peka akan keadaan sekeliling kamu.
Dan kamu boleh memberitahu dia ya, apa yang sedang berlaku di kiri, kanan, depan dan belakang. Walaupun mata kamu tidak berada di belakang, kamu nampak saja apa yang berlaku di belakang kamu. Nah, begini itu maksud saya tadi ya, a scanner. Tidak ada apa pun yang akan miss your eyes. Tidak akan apa pun yang terlepas pandang. Careless. Ada kalanya kamu bersikap sedikit ceroboh. Nah, ini kerana kamu orang yang cerdas, kurang sabaran, maka kamu akan bersikap ceroboh. Seperti terlalu cepat ingin melakukan sesuatu tanpa membuatkan pertimbangan sebelum melakukan tindakan itu. Maka ada kalanya kamu akan seperti sedikit ceroboh, teman-teman ya. Ini juga dapat dia tangkap. Ini adalah pandangan peribadi dia tentang diri kamu. Ada kalanya ya, kamu akan bersikap sedikit ceroboh. Nah, kita cuba lihatkan lagi ya. Tetapi saya tidak menangkap sesuatu yang tidak dia sukai. Jikalau ada sesuatu yang tidak dia sukai tentang kamu, saya akan beritahu. Nah, saya sudah sebutkan tadi, jikalau bacaan ini jelek, it's okay. Negatif ataupun positif, ini perlu kamu ketahui. Sesuatu yang tidak baik itu kita perbaiki, sesuatu yang baik itu kita ketepikan. Kita sudah tahu ya teman-teman, apakah kita punya kekuatan, apakah kelemahan yang perlu kita baiki. Kita lihat lagi ya. Pandangan peribadi dia tentang kamu. Wow, di sini ya saya menangkap energi yang sedikit berbeza ya. Saya merasakan beberapa di antara kamu ini ya ada habit cepat menangis, teman-teman. Hati kamu terlalu lembut. Walaupun kamu ada ketegasan, tetapi kamu ini orang yang lembut hatinya. Keras di luar, tetapi di dalamnya kamu lembut. Kamu cepat terharu, cepat menangis. Sikit-sikit akan keluar air matanya. Kamu sangat sensitif ya, sama ada belas asih ya, merasa belas kasihan kepada orang lain, ataupun kamu mudah tersinggung. Ada kalanya mungkin dia bercanda, terkeluar perkataan-perkataan yang tidak sepatutnya, tiba-tiba kamu terdiam. Nah, dia dapat menangkap ini daripada kamu, dan kamu orang yang cenderung cepat menangis. Ini bukanlah kelemahan, teman-teman ya, jangan tersilap memahami ya. Seseorang yang menangis itu sebenarnya lebih kuat dari orang yang tidak menangis. It's not about when you cry, teman-teman. Tetapi apa yang kamu lakukan setelah kamu mengesatkan air mata itu. Itu yang kekuatan yang hadir ya. Maka di sini saya tidak mengatakan jikalau kamu menangis itu kamu lemah. This is where you are wrong, teman-teman ya. Dia melihatkan sisi kekuatan kamu yang hadir daripada sensitivity kamu, kepekaan kamu. Jikalau saya gandingkan ataupun gabungkan ke semua kad ini ya, orang ini sangat tertarik dengan kamu. Maka dia sering menceritakannya kepada teman-temannya, rakan-rakannya, teman-teman rakan-rakan sama ya, ataupun keluarganya ya, orang yang rapat dengan si dia, perihal ini kepada mereka. Dia merasakan kamu ini package yang menarik, package yang lengkap. Ketika bercanda, kamu ketawa dengan kuat. Ketika menangis, kamu menangis. Ini seperti drama yang fantastic. Nah, dia tidak merasakan kamu ini drama king, drama queen. Bukan seperti itu. Tetapi melengkapi hidupnya. Jikalau kamu seorang aktor atau aktris yang berada di panggung, ini yang dicari-cari oleh seorang director. Mampu melakonkan watak-watak ini. Nah, saya tidak merasakan kamu melakonkan watak-watak ini. Ini memang watak-watak kamu secara natural. Nah, ini yang membuatkan dia begitu terhibur, seru ketika bersama dengan kamu. Ada saja yang akan kamu marah, akan ada saja yang akan kamu tegur jikalau kamu tidak suka, akan ada sesuatu yang akan kamu tunjukkan dengan begitu direct kepada si dia. Maka dia merasakan nyaman dengan kamu. Tetapi di sini ada sedikit koneksi yang menunjukkan ya, dia sedar dia tidak dapat memiliki kamu atas alasan-alasan yang tertentu. Maka seperti ada sedikit perasaan terkilan ya. Saya tidak pasti sama ada di Indonesia kamu menggunakan perkataan yang sama. Seperti ralat ya, di Malaysia kita katakan ralat, terkilan, tidak dapat memiliki sesuatu yang ingin dimiliki. Merasa ralat, merasa terkilan, begitu teman-teman ya. Maka ada frustasi daripada energi si dia yang banyak menceritakan ke teman-temannya tentang kamu. Bottom of the deck, homey. Teman-teman, dia juga sangat menyukai kamu ya, kerana dia merasakan daripada pandangan pribadinya, kamu merupakan orang yang sangat homey, pandai jaga rumah, pandai jaga keluarga, pandai menjaga segala sesuatu yang berkenaan dengan domestic affair. Dia sangat menyukai ini tentang kamu. Nah, teman-teman, kamu sudah mendengarkannya. Apakah yang dia ceritakan
ke teman-temannya, orang rapatnya ataupun keluarganya tentang kamu. Dan kamu juga sudah melihat pandangan peribadi dia tentang kamu. Kita lihatkan pula, apakah hal-hal yang bakal mewujudkan sebuah kebahagiaan di antara kalian berdua dalam waktu dekat ini. Nah, perkara-perkara apakah yang bakal terjadi dan bakal mewujudkan sebuah kebahagiaan untuk kalian berdua dalam waktu dekat ini. Nah, kita aminkan jikalau ini adalah orang yang kamu harapkan. Apakah yang bakal terjadi, teman-teman? Sesuatu yang pasti mewujudkan kebahagiaan buat kalian dalam waktu dekat ini. Unplug. Wow, sepertinya akan ada momen-momen kebersamaan. Orang ini mungkin akan datang membawa kamu ke tepi pantai, mungkin santai di tempat-tempat yang berair atau tempat dia tinggal atau bekerja yang berhampiran dengan air untuk bersantai. Membawa kamu ke kawasan yang tenang. Saya merasakan ini akan berlaku dengan secepat mungkin. Ada sesuatu yang direncanakan untuk kamu dan dia kerana wujud kesedaran untuk unplug, teman-teman, agar kamu dengan dia dapat seperti ketenangan yang memang sudah diperlukan di dalam hubungan ini. Maaf teman-teman, ada bunyi bising di luar Di sini play. Wow, teman-teman, dalam waktu dekat ini saya merasakan kamu dengan orang ini akan berkejar-kejaran seperti cerita di Bollywood, teman-teman lari-lari bersama di atas bukit Okey, saya bercanda, teman-teman. Di sini akan ada momen yang seru bersama. Mungkin akan ada pertemuan, akan ada canda tawa akan ada yang saling mengusik begitu flirting dengan satu sama lain berhibur di luar rumah, teman-teman. Akan ada suasana outdoor yang seperti mengembalikan sebuah memori yang indah untuk kalian berdua, bermain-main canda tawa, mengusik-ngusik begitu seperti saya katakan tadi flirting dan sebagainya Ada sesuatu momen yang seperti momen yang sangat seru having fun together di luar rumah kawasan yang terbuka, mungkin di taman dan sebagainya. Kita lihat lagi Wow, you did it. Saya tidak tahu apa yang kamu lakukan Menurut si dia, ini adalah pengakuan dalam waktu dekat ini dia membuat pengakuan ini kepada kamu. Kamu seperti sudah berjaya menambat hatinya, teman-teman. Dia merasakan dia juga agak bingung bagaimanakah kamu melakukan ini, but you did it. Kamu seperti, ini adalah pengakuan daripada si dia Nah, ini akan berlaku dalam waktu dekat ini. Dia mengaku dan membuat pengakuan ini bahawa kamu sudah berjaya menambat hatinya. Ketika dia tersedar, dia menceritakan kamu kepada rakan kerjanya, orang-orang di luar sana, keluarganya, baru dia sedar teman-teman, betapa pentingnya kamu kepada si dia. Jikalau tidak, dia tidak akan menceritakan perihal kamu. Mengapa ingin menyebut nama kamu kepada orang lain jikalau kamu tidak penting? Maka di sini ada pengakuan yang dia rasakan perlu diberitahu kepada kamu secara tidak langsung di dalam pembacaan hari ini. You did it. Kamu berjaya seperti menambat hatinya. Dalam waktu dekat ini, something bigger is on the way, teman-teman. Wow, ini kad yang sangat baik sekali Dalam waktu dekat ini, aminkan saja, teman-teman. Nah, jikalau kamu sudah tidak mahu lagi berdealing dengan energi yang sama, saya merasakan alam semesta akan membuka jalan baru untuk kamu Mungkin bertemu dengan seseorang yang tepat, orang yang kamu benar-benar cintai, ataupun ada sesuatu yang perubahan besar perubahan besar yang positif yang akan membangun untuk kamu di sini. A beautiful sunrise, a beautiful sunset di taman bunga yang begitu indah. Kamu seperti dapat menggapai apa yang kamu inginkan. Something bigger, teman-teman. Ini bukan sesuatu yang kecil Something bigger ini bermaksud sesuatu yang besar is on the way. Sudah di dalam perjalanan untuk bertemukan kamu. Nah, teman-teman, aminkan yang baik-baik. Walaupun mungkin kondisi seperti ini kamu merasakan, tidaklah kak, saya tidak percaya. Jangan sebut itu Aminkan saja walaupun kamu merasakan ini impossible. Sebenarnya tidak ada yang impossible, teman-teman Kita aminkan saja supaya kamu dapat manifestasikan sebuah keberkahan. Baik, teman-teman, kita dengarkan bisikan-bisikan cintanya ke kamu detik ini melalui pembacaan hari ini. Selain daripada apa yang diceritakan kepada orang luar, rakan-rakannya, rakan kerjanya, keluarganya,
dan juga setelah mendengarkan pandangan peribadi dia tentang kamu, mungkin ya melalui pesanan-pesanan ini, kamu juga mungkin dapat menarik energi ya, apa yang dia ceritakan kepada orang lain perihal tentang diri kamu. Ada satu kad yang terloncat ya. Will this ever change? Wow. Saya merasakan dia bertanyakan soalan ini ya kepada orang yang dia ceritakan tentang kamu. Sepertinya saya merasakan dia inginkan perubahan ya. Sebenarnya orang ini ada hasrat dengan kamu, tetapi mungkin dia merasakan agak sukar ya untuk mendapatkan perubahan dalam hubungan ini ataupun sebuah perubahan dari pihak kamu. Dia merasakan kamu tidak bergerak, tidak berubah demi dia. Nah, ada sedikit energi ke arah itu. Kita lihat lagi ya. Will this ever change? Ataupun ada sesuatu pembaikan yang dia inginkan tetapi masih belum digapai. Maka dia melihatkan kepada kedepannya nanti. Nah, kerana kamu lihat teman-teman, I'm scared of rejection. Ada beberapa di antara dia yang menyembunyikan ya perasaan ini daripada kamu. Dia jatuh cinta dengan kamu. Dia menyedari kamu sudah berjaya menambat hatinya. Dia ceritakan hal ini kepada orang luar, keluarganya, tetapi ini tidak diakui dengan kamu. Kerana apa? Kerana dia takutkan sebuah rejection. I wish I could be fully honest with you now. Begitu sinkron ya. Sebenarnya ada harapan di hatinya untuk bersikap jujur dengan kamu, tetapi dia takutkan sebuah rejection. Jikalau dia bersikap jujur menceritakan hatinya kepada kamu, apakah kamu akan menerima ini? Ataupun apakah kamu akan mereject dan ketawakan dirinya? Dia takut teman-temannya kepada sebuah rejection dari kamu di sini. Kita lihatkan kad yang terakhir ya. Wow, ini seperti Nine of Wands tadi ya. I cry at night. Nah, ini bukan menurut saya. Ini menurut kad ini. Orang ini menangis di waktu malam, teman-teman. Baik seorang wanita ataupun seorang lelaki, dia menangis kerana dia merindukan kamu. Dia takut untuk mengendalikan perasaan ini sendirian. Maka cenderung ya seperti mendoakan kamu dan mendapatkan petunjuk dengan menceritakan perihal kamu kepada orang lain. Dia menangis di waktu malam kerana dia begitu bingung, begitu takut akan koneksi ini, sudah lama dipendamkan perasaan ini. Nah, ketika dia mengecewakan kamu, dia juga turut terluka. I want to be different. Sebenarnya teman-temannya, dia ingin menjadi orang yang berbeza di mata kamu. Tetapi sepertinya kita kepo sedikit. I need to hold back my true feelings for you. Nah, ada keperluan menurut si dia untuk menyembunyikan perasaan sebenarnya dari kamu. I don't know guys. Ini dah 2 kali hadir ya. I wish I could be fully honest with you. I need to hold back my true feelings for you. Pada waktu yang sama dia ingin bersikap jujur kepada kamu, tetapi ada keperluan untuk menyembunyikan atau membatalkan niat di hati dengan tidak bersikap jujur ya akan perasaannya kepada kamu. Kita kepo lagi. What do you see in me? Nah, orang ini ada sisi insecurity ya, seperti energy the moon tadi. Dia tidak yakin ya, dia ini pantas dicintai, pantas disayangi. Mungkin selama ini teman-teman ya, orang-orang lain tidak seperti memberikan dia layanan yang istimewa ya, seperti mana kamu berikan. Maka dia kaget, terkejut ya, ketika mendapatkan layanan yang begitu istimewa, ketika kamu begitu mengagung-agungkan dirinya. Ini membuatkan dia bertanyakan soalan ini. Apa yang kamu lihat di dirinya? Nah, orang ini benar-benar tidak yakin seseorang yang mungkin ya tidak pernah dikasihi, dicintai sepenuhnya, mungkin sering dikecewakan. Maka ketika dia mendapat cinta yang tulus ini dari kamu, dia seperti tidak dapat mempercayainya. Ketika dia masih memproses perasaan ini, diceritakan perihal kamu kepada orang lain. Baik teman-teman, kita lihatkan ya, inisial apa saja yang hadir dalam pembacaan hari ini. Jikalau tidak ada inisialnya, tidak perlu runsing teman-teman ya. Ini hanyalah pembukaan bonus sahaja. Yang penting, apakah kamu merasakan sesuatu sewaktu mendengarkan pembacaan ini? Maaf teman-teman ya, hari ini saya tidak tahu mengapa ya. Jiran tetangga saya hari ini agak aktif teman-teman, dengan motosikalnya, keretanya dan lorinya ya. Saya tidak tahu ya mengapa mereka sangat aktif hari ini. Agak bising di luar sana ya. Saya minta maaf teman-teman ya, ini adalah di luar kawalan saya.
Okey teman-teman, inisial yang hadir hari ini adalah huruf S, J, U, Y, V, T, E, K, D Delta, M, I India. Baiklah teman-teman, saya rasa sampai di sini dahulu ya untuk readingan kali ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Keep your spirit up and keep spreading the love, you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya. Kita jumpa lagi di readingan yang berikutnya. Bye, take good care.